Napparsimasunillu paarsisup taqqanik nanisinnginnini uumitsaallugu kapuut talerma nukianut kapputiinnaqaa. Tusagassiortumik utaqqipput nakorsallu utaqqisitsineq nuannarinngilaat. Puiasaasat marluk talerma nukianut imaarneqarput, erniinnarlu pullalerput annernaqalutik. Nakorsalli napparsimasunillu paarsisut uumaguma toqugumaluunniit soqutiginngilaat, taamaallaalli aviisi saqqummersitassanut pisiusaaginnarput. Upernarsaqqullugu naalagaaffiup ajunngitsumik iliuuseqarfigigaanga. Pisortami naatsorsuutigisimavaat erniinnaq toqussasunga, taamaalillutillu takutikkumasimallugu ikiorniarsarisimagaminnga. Parnaarussiviliaanneqarpungalu apersuisarfimmi suli aamma naalliutsineqartussaallunga sequnngappunga. Politiillu pinngitsaalillugu uisippaannga. Pinnguaraanga mitaatigalungalu sulili oqalutsissinnaananga. Politiit marluk initsinnut ingerlappaannga natermut miloriutiinnarsinnarlunga tippit peerpaat qupinnguallateqattaarlunga unatarlungalu. Nalunaaquttap akunnera taanna uanni taartuuvoq. Tamatumuuna ineqatima nalliginngilaannga naalliutsitaatillungami parnaarussivimmi paarsisut ineqatinnut oqalussimapput. Yun inuuvoq ajortoq pinerluttuullunilu naalakkersuisunut akerliusoq. Nalunngilara ajortorujussuarnik pinerluuteqarsimalluni, taamaattumik niaqulaartuusaarpoq. Pilersaarutaali ilisimavagut. Neriumajunnaaqqavoq naalakkersuisut isiginerlugaalersinniarlugit. Nakorsallu nappaateqarneranik malussarfigisimanngilaat. Massakkumut nammineq periuserput atorlugu pissuseqarfigilissavarput. Ilissi parnaarussaassusi mumisitsiniaq taanna sianigilluassavarsi. Ilissi taassumunnga ineqataanersi ilissinnut ajoqutaasussaavoq. Taamaammat Yun ingalassimassavarsi. Suullu ajortut suliaat tamaasa nalunaarutigisarlugit. Pitsaanerpaamik nalunaarutiginnittut akissarsiarissavaat sakkukinnerusumik pillagaanissartik. Taamaalillutillu parnaarussat allat qatanngut Lee kisimi pinnani uannik uumissivisunngortinneqarput sakkukinnerusumik pillagaanissartik anguniarlugu. Initsinneeqatitta ilaat inuunertik naallugu parnaarussassanngortinneqarsimapput. Ilaalu ukiuni qulini 20-niluunniit uumissivisunik uumateqarmata sakkukinnerusumik pillarneqarnissamik usserneqarnerat taakkununnga akiorneq ajornaqaaq. Tassannga aallarnerlunga initsinni inuuginnarnissarluunniit uanni ajornakusuulerpoq. Guutip saammaannera illersuineralu peqanngitsuuppata toqororsimassagaluarpunga. Inuit 15-it 16-it missaanni ineqatigiippugut ataasiinnarmillu anartarfeqarluta. Oqorutikka tiguaat anartarfimmullu misuttaallugit. Tipeqaqaaq. Inimi pisortap paarsisunit toqqakkap kiinnakkut quisarpaannga parnaarussaaqatinilu taamaalioqqullugit. Tassalu inoqatima tamarmik qatanngut Lee kisimi pinnani illaatigiutigalunga quisalerpaannga. Tamanna nikanarsaataaqaaq. Akerliunissannulli nukissaqanngilanga, uummatikkut naalliuppunga, nipaatsumilli akiuullunga. Petrusip allagaasa siullerni kapitali 2 vers 23-mi oqaatsit eqqarsaatigisarpakka imaattut: Oqaasipilunneqarami oqaasipiluummik akissuteqanngilaq. Anniartitaanermini siorasarinngilaq. Pineqarninnili naapertuilluartumik eqqartuussisumut isumagisassanngortippaa. Jiisusip neriorsuinera aamma eqqarsaatigaara. Pilluarpusi inuit inuup ernera pillugu uumissorpasi, ajattorpasi asissorlusilu, atersilu sutut ajortutut maajugalugu, ullormi tassani tipaatsullusi pississaaritsi qiimmattarlusilu, qilammi akissarsiassarsi angeqimmat, siuaasaasami profeetittaaq taama iliorfigisarpaat. Evangeliu Lukarsip allagaa kapitali 6, vers 22, 23-lu taama allassimapput. Paarsisullu ineqatinnut aamma uumissuinerulerput. Tamannalu pillugu suli uumissornerulerlunga tamatumunnga pisuusoralunga. Ullut tamaasa piffissaq aalajangersimasoq nalliukkaangat parnaarussat ungalusat iluanni qasuersallisartinneqartarput. Ualit ilaanni uangattaaq taqqamunga annippaannga paarsisullu ilaata anartarfiit kuineqartarfiannut ikineqarnissaa naalakkiutigaa. Paarsisoq kuisaqattaarpaannga anartinniarsaralungalu. Tamannali ajornaqaaq taama sivisutigisumik nerisimannginnama. Taamanikkummi suujunnaavissimavunga 30 kiiluinnarnik oqimaassuseqalersimagama. Paarsisut qupinnguallatseqattaaginnaavippaannga. Taamaalillunga anat akornanni pequliateqattaarlunga. Kamippamminnik saviminertalersukkanik isimmissarpaannga. Allaallu qupinnguallatsitsisutini qaninnut mannguttarpaat annernarneralu oqaluttuarineq ajornarpoq. Isumaqaleraluarpunga qarasara qaassasoq, ullumikkullu allaat pisimasoq taanna eqqaaleraangakku isummakkut timikkullu sajulersarpunga toqunissaralu ernigaara misigisapiluk taanna katakkumallugu. Nammineq oqaatsikka atorlugit qanoq issimanerma oqaatiginiarnissaanut taarsiullugu tussiaasiortup oqaasiinik issuaaginnassaanga. Taava qimagussimaqinak uannit. Annikilliornartut qanillimmata ikiortissaqannginnamalu. Ussigit angutivissat nakuusut iluaannga. Passanip ussippaarsuisa avatangerpaannga, løvit qaasuttut uvianisaartut aatsarutereerpaannga. Assingaara imeq maanngaanniit kuisaq, kaanngarput saanikka tamarmik ilersimavoq uummatiga kutsutut oqililluni ilunni aattutut. Tussiaatit kapitali 22, versi 12-15 ilanngullugit taama allassimapput. Kiisamilu ilisimajunnaarpunga. Pisut tamakku parnaarussaaqatimma allat tamarmik takuaat. Paarsisullu taakku aamma kanngusaralutillu uannik nikanarsaanissaminnut inappaat. Ilaalu taamaaliorput. Ilaali allatut ajornartumik nipituumik qiapput. Nuliama qatanngutaa aamma parnaarussaavoq. Inimiillunili allami pineqarnera takuleramiuk sassarterpoq ikiorniarlunga, paarsisullu qupinnguallatsippaat isimmissarlugulu. Marts 1984-iulermat ukiorsuaq qaangiutilerpoq apisarunnaarlunilu. Naak suli ullaakkut qiianartaraluarluni. Anorlertarnerali qiianaraakka alittornikunik parnaarussat allat tunniussimasaanni taamaallaat atisaqarama. Taamaalinerani ullaat ilaanni parnaarussat anartarfiliartinneqarlutik siuleriiaaqqusat uanga sanngiinnermik makitasinnaannginnama paarsisoq qarmamut talitillunga inissippaannga. Ullormi tigusaaffissanni qatanngut sanngip allallu isikkakka asammasigit eqqaamavara, eqqaalerparattaaq qungasequt sanngip tunniussaa oqarluni: Qungasequtit uuma issittumi kissassimartittassavaatit. Misigisimavungalu qatanngutikka arnat angutillu peqatigalugit allaat parnaarussivimmi ulluinnarni peqatigiittarnitta nuannersut eqqaanerit qiimmallaatigigakka. Suli qungasequt sanngip tunniussaa pingaara. Qitinnullu qilerussimavara kissassimaarummallunga, taamaalillungalu misigisimavunga suli uppertunut atassuteqarlunga. Ulloq taanna qimappaannga, qarmamilu tassaniitillugu seqernup tarrinnissaa tikillugu. Taava qatanngut Lee naalakkerneqarpoq aqqutissagaanga, sunaaffali paarsisut suli pisassaqarfigisimavaannga. Qungasequt qilerussaarlugu peerpaat, tassunga qilerunnikuuara. Tiitorfeerannguaq ilaquttannit pinga, taanna sanningasoqarpassuarnik tungujortunik allaqarpoq. Sivisuumillu nakussassaatigisimavara. Taassumalu Jiisusip sanningasulianik ilaquttamalu asanninnerani eqqaasittarpaanga. Parnaarussallu tiitorfiit quisarfinnut ikivaat qungasequllu anartarfimmut. Qamuuna anniaammik kamannermillu tikinneqarpunga, nukikka tamaasa atorlugit paarngorlunga tiitorfik ornillugu tiguara. Parnaarussallu tiitorfik assakkalu quisaqattaarpaat. Tiitorfillu uannut pakkumiarlugu tutsillugu tigummivara. Pigisattuarilikkannik uannut naleqaqisumik taamatut arsaarniarsimammannga kamaatigeqaara. Oqalullunga akiumalleraluarpakka, Naalakkalli unitsippaanga oqarluni: Ajortoq akileqinasiuk ajoqataanik, inunnullu tamanut ajunnginnerusoq eqqarsaatigisarsiuk, nammineerlusi akiniaqinasi asasakka, Guutilli kamaassinera periarfississiuk allassimasoqarmat, akiniut pingaara uanga akiliiumaarpunga, oqarpoq Naalagaq. Ajortumut ajugaaffigitinnaveeritsi, ajortorli ajugaaffiginiarsiuk ajunngitsoq atorlugu. Paulusip Romamiunut allagaani kapitali 12, versi 17 aamma 19 aamma 21 taama allassimapput. Misigissusilerialuakkakka taamaatippakka parnaarussaaqqatikkalu pilluaqqulerlugit. Pingaartumik uannik nikanarsaannerpaajusimasut. Ullut marluk qaangiummata parnaarussaaqqatikka Guutip kamanneranik eqqorneqarput. Ungillerileqigamik timaat tamarmik ungilalerput ima ingasatsigisumi allaat puullaaqisuinnanngorlutik. Qatanngut Li uangalu kisitta eqqorneqanngilagut. Naak anamiissimagaluartunga eqqiluisaarnissallu tungaatigut ajornerpaanik atugaqaraluartunga Naalakkap nappaammik tamatuminnga atuisinngilaanga. Paarsisut periarfissartik tamaasa atorlugit sanngeeqqutinnik nassaarfiginiartuarpaannga takuinnarpaangali nerfalaannarlunga sumik suliaqanngitsunga. Parnaarussivimmi oqartussaasut paasisimavaat qatanngut Lip isertorluni illersugaarisimagaanga. Parnaarussaaqatinni allanit suli ajornerusumik pineqatsaalisimavaanga aammalu pitsaasumik pineqaqqullunga inattarsimallugit. Tamatumalu kingunerani qatanngut Li inimut allamut nuutsinneqarpoq. Tassalu uppertunik allanik ilaqarnanga initsinniilerpunga. Kingumut paarsisunik quisarfimmut inissinneqarpunga parnaarussallu quisaqattaarpaannga. Qiangajalluinnarpunga kiserliummeqaangami. Asissuinerisa uummatiga sequmissimavaat iluarsisassaajunnaarlugu. Ilimasussimagaluarpunga misigineqataasussamik kisianni naami tuppallersaasussamillu takkuttoqanngilarli. Tussiaatit kapitali 69, vers 21. Taama allassimapput. Aqaguani parnaarussat allat iteramik timaat tamarmik aappaluttunik anillalersimapput. Nappaat pustiilimik taaneqartartoq nappaatigilersimavaat. Ungillerinngaramik anillannitik kumittarpaat naggataatigut ammarlutik marnermik aniasoqartuinnanngorlugu sinissinnaanngillat innangasinnaanatilluunniit. Paarsisut takkupput misissorlungalu. Isumaqarpunga nappaat uanninngaanneersuusoq. Anaannarminikuugamami paasiinnarpaalli parnaarussaaqatinni kisima taamatut nappaateqanngitsunga. Ineqatima eqqissisimatikkallarpaanga namminneq naalliuteqarallarnerminni. Inimi siuttuutitaq ajornerpaamik atugaqarpoq. Timaat tamarmik kiinaannut allaat pullappoq. Parnaarussallu allat pallikkumanngilaalluunniit. Nappaammik eqqorneqarsimannginnama parnaarussaaqatima siniffiga quisarfiup eqqaanit inimut siuttuutitap eqqaanut nuuppaat, taamaalillunga tunillanneqarsinnaaqqullunga. Ajoquteqalinnginneralu parnaarussat paarsisullu kamannarisorujussuuaat. Ineqatitta ilaat Juumik Atillup sapaatip akunnerini amerlasuuni isumagisarsimavaanga, tippimi qipittortarpaanga ajunngisaarfigalungalu. Guutip aallartissimavaa qatanngut Liimut taarsiullugu. Unnuit ilaanni Jup qipittoriartorlunga ornimmanga taliatigut tiguara. Sanngiingaarami nipigaluunniit tusarsaarpianngilaq. Peqippoq tusaasinnaajumallunga. Juu, Jiisusi Kristusi annaassisutut tigusariaqarpat. Piffissamilu tassanerpiaq Juu nipaatsumik annatsitaavoq. Inimi siuttuutitap nappaammik naalliuteqarsimaqisup nappaammik eqqugaanngitsoortunga takugamiuk suli annerusumik uumissulerpaanga. Tippera tillippaa namminerlu tippini aammik ipermik marnimillu ulikkaartoq uannut poortuutigalugu. Naalakkalli illersormanga nappaateqalinngilanga. Diaavuliup angutit ajortut amerlasuut atorlugit saassutarisimavaannga, anersaalli illernartup Jiisusik nakussatsippaanga, naak timinga suujunnaarluinnaraluartoq akeqqakkalu tamarmik kanngusuutissinneqarsimapput. Parnaarussat eqqartortarpaat qaqugu toqujumaarnersunga, oqartarput: Ullut pingasut qaangiutinngitsut toqussaaq. Allat oqassapput: Unnulluunniit angumernavianngilaa. Aqagumut toqusimanissaa akulerniutigiumavara, aqagumut Uummaannassappat Montauissara pissavat. Taamatut akulerniuteqaqattaarput Uumaannarpungali. Guutimik kiffaani akulerniussisoq ajorsartussaavoq. Imminummi naapertuilluassutsip naalagaanut tunniulluinnarsimavunga. Namminermi pissaanera atorlugu uumajunnaarsimavunga. Guutilli saammaaneratigut uumallunga. Isumannaallisaasut uannut atugarisaminnik nassuertinngilluinnarpaannga. Toqussagaluarummami annilaangapput nunap immikkoortuani naalakkersuisunut nalunaarusiortariaqalissagamik. Napparsimasunik paarsisunik parnaarussivik aggersitsivoq atortulerlutillu qanera ammarsinnarlugu suppinik nerisinniarsaralunga. Tamaasali natermut oriartarpakka. Assiliisuni aamma tamaaniittoqarpoq. Taakkualu assiliisaqattaarput uppernarsiniarlugu pisortat annaanniarlunga tamanik iliuuseqartarsimagaluartut. Paarsisut suppi oriartoriga takugamikku mitaatigaanga oqarlutik: Yun, massakkut uumanersutit toquganersutilluunniit soqutigiunnaarparput. Soqutiginngilatsigit, ikiorniartuarsimagaluarpatsigit, isumaqarsimagaluarputit neriumajunnaarnikkut naalakkersuisugut sunnersinnaallugit. Massakkulli neriuppugut toqussasutit. Toquguit tamanna imminornertut naatsorsuunneqassaaq. Toquguit timit ikuallassavarput, peerunnissallu erinigaarput malarumanngi. Qulequtaq alla: Iisinnginniarneq qaangiuppoq. Henanimi 1983-imi juuni 1984-imut malersuinerujussuup ingerlanerani ilagiisivut ajornartorsiorujussuarsimapput, ikiortillu hunnorujorpassuit tigusaallutik. Guuti qutsavigisarpara anaanaqartimmaga qinujuartumik. Anaanama ilagiit siuttullu ullaat unnuillu tamaasa qinnussimavai. Uppertuni allani ilaqarluni Guutimut torlulaasarsimavoq. Saammaannermik eqeersaanermillu qinulluni. Savanimmi paarsisut uppititaasimapput savallu siaruarsimallutik. Aprilip aallaqqaataani 1984-imi anaanaga qinutilluni sakkortuumik takorluuisimavoq. Taamanikkullu illoqarfeeqqatsinni ernisussiortuuvoq. Takorluukkamini takusimavaa arnaq inuusuttoq. Ernisunnermini naalliuteqartoq. Nerisakilaartuuvoq. Taamaattumillu qaammatit arfineq-aappassaaniiginnalersoq ernilluni. Erniq taava mikisuararsuuvoq. Taamaattumillu ilaquttai ernisussiortorlu oqarput inuuginnarsinnaanavianngitsoq. Tamannalu pissutigalugu annoraminernut poorsinnarlugu iginnialersimavaat. Takorluukkamini anaanaga sassarsimavoq annoramernullu imaa takujumallugu. Taava ernisumut oqarsimavoq erneq taava inuuginnassasoq. Taama oqareersorlu meeraq allanngorsimavoq uangaalerlunilu. Anaanagalu assut tupassimavoq takorluuiunnaarsimallunilu. Taava misigissutsimikut aalaterneqangaarsimavoq suaarlunilu: Guuti, ernera naakkigiuk. Taava nipi ersarissoq oqarsimavoq: Ernerit toqussanngilaq. Parnaarussaaniariaramali ikinngutikka ilaquttavullu qinnussiinnaratik aamma politiinut pillunga paasissutissanik pissarsiniartarsimagaluarput, kisiannili pulaarsinnaatitaasimanatilluunniit. Oqarfigineqartarsimapput inuuginnarnavianngitsunga, ilaa oqalussimapput toqumut eqqartuussaasimasunga imaluunniit inuunera naallugu parnaarussassanngortitaasimasunga. Oqaatsillu tamakku aamma nuliannut anaanannullu anngussimapput. Delingip qatanngutaata nulia oqarsimavoq: Anaanat uterfiginiaruk piartumillu allamik uinillutit. Yunimi qaqugumulluunniit uteqqinnavianngilaq. Guutili qujanarsili ussernartut tamakkua nuliannut akiorsinnaatissimammagit. Akiuutiinnassallunimi aalajangersimavoq Naalakkamullu tunniulluinnarsimalluni. Unnuk taanna anaanama toqunnginnissanni takorluuiffiani nuliara sinnattorsimavoq. Sinnattumini nuliama anaanaga ilagalugu parnaarussivimmut pulaarsimavaanga. Saluttorujussuusimavunga Naalakkalli saammaanneragut nakuullunga. Nuannaarnermi eqqissinermillu ulikkaaqqasimavunga. Sinnattuani nuliara matuersaammik tunisimavara oqarsimallungalu: Matuersaatip taassuma matut tamaasa ammarsinnaavai. Delingilu iterami qularisimanngilaa Naalakkap Jiisusip piumasarigaa qinuneq atorlugu ajornartorsiornermini matut suulluunniit ammarsinnaallugit. Aqaguani anaanaga nuliaralu takorluukkaminni sinnattuminnillu imminut oqaluttuusimapput, assullu uppernikkut nakussatsissimallutik. Seeqqumiaqatigisimapput Naalagarlu qutsavigalugu aammattaaq takorluukkatik sinnattutillu uppertunut allanut oqaluttuarisimavaat. Taamanikkut siuttuni qatanngut Fong kisimi parnaarussaanngitsutuaasimavoq. Angerlarsimaffitsinnut pulaarsimavoq unnuarlu tamaat Guutimut torlulalluni saammaannermi eqeersaanermillu qinusimalluni. Aqagunngormallu ilaquttakka oqarfigisimavai: Yunimut pulaarfissanngorpoq. Kinami kinaluunniit parnaarussivimmut pulaaginnarsinnaanngilaq, aatsaalli pisortatigoortumik parnaarussivimmi oqartussani qaaqquneqaruni pulaarsinnaalluni. Aqaguani Deling parnaarussivimmit qaaqqusaassumik nassitsippoq. Tamannali ilaqutariinni sumilluunniit tupaallaatigineqanngilaq, Naalakkamimmi qaaqqusaasumik tunissutisereersimapput. Taamanikkut ullut 70 sinnerlugit nerillungaluunniit imersimanngilanga. Parnaarussaaninnilu ulloq taanna tikillugu aamma ilaquttannik ilagiisinnilluunniit sumininnguamilluunniit tusagaqarsimanngilanga. Ineqatima amerlakulukkaluarlutik naalliutsikkunnaanngilaannga. Allaallu toqussanerarlunga oqalunnerat uppereqqajaalersimavara. Taarmit naalliutinnillu qallersimaneqarpunga. Kisiannili aamma malugisimavara Naalakkap inngilianik avalasimaneqarlunga. Nakussatsitsisumit toqunaveersaartitsisumillu. Ullut iisinnginniarnerma 75-inngulerfianni. Ullaassakkut nalunaaqutaq pingasut missaanni inigisarput qillarissumik qaammarfigineqarpoq. Takorluukkannilu sikkilerlunga aqqusinikkut ammut ingerlavunga. Sikkilip aqqutaaniippoq nukappiaraq kusanartoq, arfineq-marlunnik ukiulik, Xiao Xinnimik atilik. Taanna nukappiaraq parnaarussaanngikkallarninnilli nalunngilara, angajoqqaavisalu Jiisusi asavaat. Takorluukkanni Xiao Xin oqarpoq: Akka, erinarsorfigilakkit. Erinarsulerporlu. Jiisusip oqarfigaanga: Uanga aqqutaavunga sallusuissutaallungalu inuussutaallungalu. Uakkuinnaq Ataatamut pisoqarsinnaavoq. Iivangkiilii Johannesip allagaa kapitali 14, vers 6 taama allassimavoq. Erinarsoqatigaara nipittoriartuinnartumik. Nuannaartorujussuuvunga timmissattullu kiffaanngissuseqartigalunga misigisimallunga. Takorluukkanni takuara timinga suli parnaarussiviup initaaniittoq, kisiannili parnaarussiviup iigai pitaannarlugit avataanut takunnissinnaavunga. Inuppassuit assigiinngitsunik qalipaatiliinik amillit takuakka. Inuiannik kulturinillu assigiinngitsorpassuarneersuupput, ilaa seeqqumiarsimapput ilaalu nikorfallutik. Tamarmilli talitik qullarsimallugit qinupput. Anillunga orninniarlugu misilippara. Kigumullu skorpionit milugissat pulateriarsui uumasuarsuillu amiilaarnartut allat takkussuupput saassullungalu. Nunamut orlutinneqarpunga. Kingaatsumik uikkiartuaarama malugilerpara anaanama taliiniillunga pakkulluarsimavaanga. Nuliama qatanngutima arnat angutillu assakka isattorpaat nipituumillu qiallutik. Oqarfigaakka: Jiisusi aqqutaavoq sallusuissutaallunilu inuussutaallunilu. Taava takorluuininnik iterpunga. Iisinnginniarnerma sivisuup ingerlanerani ullukkat tassaasimapput akiuunnerit, tupinnartuliat, sinnattut, takorluuinerit Naalakkamillu saqqummersitat. Ullut tamaasa Naalakkap pissaanera misigisarpara. Naak Biibileqanngikkaluarlunga ullut tamaasa Guutip oqaasii alanngaarnissaa ilikkarsimasakka eqqarsaatigisarpakka. Suut tamaasa atorlugit suujunnaarsinniartuaraluarlunga iluatsitsinngillat. Massakkulli allaanerusumik misiliilerput. Pisortat ilaquttakka parnaarussivimmut qaaqqusimavaat. Nerisalernissannut akuersisinniarsareqqullunga. Oqaatsikka tamaasa naalaaqqissaarniarpaat taamaalillutik nassueruteqarlungaluunniit paasissutissamik uannut atorsinnaasaminnik pissarsiaqarfiginiarlunga. Aprilip 6-anni 1984 politiit illutsinnukarsimapput nuliara anaanagalu ilitsersuullugit qanoq oqalussasut nerisalersinniarlunga oqalutsinniarlungalu. Naalakkalli nuliara anaanagalu mianersoqqoreersimavai. Taakkua savatut atisaqarlutik ornittarpaasi, ilumikkulli amaruupput kiisortut. Evangelium Matthæusip allagai kapitali 7 vers 15 taama allassimapput. Aqaguani aprilip arfineq-aappaani anaanaga nuliaralu ilaquttavullu allat arfinillit Nanyangimi parnaarussiviup isaaffianut takkupput. Isaaffimmi paarsisup utaqqeqquai qatanngut Yulu peqquneqarpoq apersuisarfimmukaatissangaannga. Kingumut sianiinaarniarsaraannga oqarlutik: Yun, periarfisseqqippatsigit, nassuerivut tassa aniguisinneqassaatit. Akiumanngittuarsinnaratsik unataqqippaanga iperartorlunga qupinnguallateqattaarlungalu ilisimajunnaarpungalu. Qaatukkama siniffimmiittutut kissalaartumik malugisimasaqarpunga. Naluara uumanerlunga toqusimanerlungaluunniit. Eqqumanerlunga sininnerlungaluunniit. Kiinnakkut kissalaartumik asannittumillu attuaneqartutut misigisimavunga. Isumaqarpunga takorluuillunga. Uikkamali anaanama taliiniippunga. Kissarnerup qulliillu itertissimavaanga, anaanama asannilluni pakkussimavaanga. Takusinnaavara anaanaga uummammigut savimmik kapineqarsimasutut artorsaateqaqisoq. Sanianiippoq Deling, taamatut isikkoqartunga takugaminga isinniluunniit upperisinnaanngilai. Nuliamalu qatanngutiga arnaq oqarfigaa: Taannaanngilaq, una uiginngilara. Taamaallaamik saaniullungalu amiuvunga. Nujartorneqarnermit nutsakka ilaannakunngorsimapput. Unatagaasimaqaanga, siutikka imusimapput. Umikka nutsakkalu tukattorujuupput. Nujariniakkakka aammik tiggussimapput. Aammalu qupinnguallatsinneqartarsimanermi isikkora allanngorluinnarsimalluni. Nuliamaluunniit ilisarisimanngilaanga. Anaanama ilisarisimavaanga. Milanga takusimagamiuk nipituumik qiavoq nillerlunilu: Una erneraara, Naalagaq naakkigitigut. Nuliama inuk saaminiittoq uangaasoq paasileramiuk inuuserlingajalluinnarpoq. Tassanngaannarlu Naalakkap nakussatsippaanga, pissaanerujussuup aqqusaarpaanga, tamanna nassuiarneq ajornakusoorpoq, soorlumi anersaama ataatarput qilammiu ataasioqatigileraa, Naalagarlu naalakkiivoq, oqalugit piffissanngorpoq.